Galak banget, Bang. Lu gobrak-gabrek di kampung gue. Lu nggak tahu juragan gue lagi ada aja. Pakai gelondongan kayu cendane, roti gue ini pakai dasi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung gue kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi. Gue kudu permisi, lu jangan sono aja. Ya, mohon maaf, Bang, kalau kedatangan air beserta rombongannya Bang Ahmad Rimbai kurang berkenan di hati abang-abang sama saudari semuanya. Iya. Sebelumnya ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini, Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang beserta rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Oh, jadi masalah terima dengan senang hati. Betul, Bang. Bang, kalau masalah begitu urusan gampang. Kalau abang makan manisan buah kenari, jangan telan sama biji-bijinya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi ayah pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud ayah datang kemari? Gua belum tahu apa yang mau nyari kontrakan di mana. Bang, ada siang, ada malam. Iya. Bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan antara dua ini yang ada di dalam, nggak bakal nih ayah sama rombongannya Bang Ahmad Rifai nganterin datang kemari. Bu, jangan lantaran Podini. Betul, Bang. Bang, jangan main-main di kampung gue yang namanya Podini ada dua orang. Ada dua. Yang satu anak kang pecel, yang satu anak juragan gue. Lu mau yang mana? Bang, katanya ada dua, Bang. Yang mana, Bang? Oh, kakek, namanya Dini Novianti. Dini Novianti. Iya. Gue pengen tahu sampai nama bapaknya. Wah. Bang, nama bapaknya siapa? Tuh, lu denger kakek, nama bapaknya Sudirgo. Nama anaknya Dini, lu nanyain koknya tuh, gebok lu. Galak banget. Bang, dulu gue bilang terbang kawan sudah ditangkap. Gue cuma mau bilang emang di kampung dia kagak ada perawan yang cakep. Waduh. Bang, burung ketilang emang susah ditangkap, ditangkapnya aja setengah mati. Iya. Di kampungnya Ayem bukannya ada perawan yang cakep. Nih, tapi Bang Bodini sama Bang Ahmad Rifai udah serti hati. Oh, jadi masalah serti hati. Oh, cintanya udah mentok. Bang, bilangin sama juragan lu kagak salah dia beli lemari. Iya. Tapi saya rusak daun pintunya. Oh gitu. Kagak salah dia datang kemari. Tapi saya Bodini anak juragan lu udah ada yang punya. Wah, Bang, udah ada yang punya, Bang. Ada yang punya, Bang, katanya, Bang. Oh, bohongan percaya katanya. Dan dia pulang, kagak jadi sebelah. Gimana, Bang? Lanjut ya, Kak? Lanjut aja. Oke, yang penting dapat duit. Bang, Cibucuk ukuran gini. Iya, Islam. Bang Ahmad Rifai yang ngajiin. Iya. Nanti Bodi ini udah punya nih, Bang Ahmad Rifai yang bakal ngejadiin. Oh, jadi lu tetep keras. Lah, lu tetep. Kalau tangguh. Kalau tangguh. Bang, kagak salah lu pergi ke kiri, tapi saya langsung aja. Oh, gitu. Mendingan lu angkat kaki dari kampung sini daripada jadi rombongan nggak kesampean. Oh, jadi lu gue suruh pulang. Gua suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kaki dia Bang Ahmad Rifai. No. Tuh. Jangan kaki, bocah gua suruh angkat, dia angkat. Tapi suruh pulang angkat kaki lu. Pulang ambil rombongan. Pulang. Pulang. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi jadi bubur. Iya. Biar katanya mati bakalan karena tapak matinya yang nggak bakal mundur. Oh, iya. Keras. Bagi kamu tutup mati ditusuk dalam kuali lu kudu masaknya. Oh, gitu. Ini harus palang pintu kalau bakal ngizinin masuk sebelum kuning dulu persyaratannya. Oh, jadi syaratnya palang pintu? Palang pintu. Oh, jangan kan palang pintu, palang kereta Bang Ahmad Rifai gigitin. Buset. Iya, iya. Tahu begitu sampai mana pun ayo turutin. Buset, Bang, bikin jepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Oh, gitu. Pasang kuping abang terang-terang ngadepin jagoan aja satu persatu. Mari gua pengen lihat. Nih, gede nih, gede. Karso kayak berapa balap gua. Iya, jurusnya berantemnya. Apa banyak. Bang Ahmad jangan lupa double ya. Bang Tenggo bukan sembarang Tenggo, kalian Tenggo putih warnanya. Bang, gua jago bukan sembarang jago, di kampus ini belum ada tandingannya. Oh, gitu gua pengen lihat. Wah, bukan main. Masih. Tarik, bisa, Pak. Jadi bisa, Pak. Cukup. Ntar lu nyontek. Oh, jadi syaratnya joget. Main silat. Oh, iya. Tadi ngapain? Gua udah capek sih. Ini capek jurus lu kata joget. Silakan. Main silat. Main pukul. Main pukul. Bang, pukul dua pukul mah Bang Ahmad Rifai nggak usah diraguin lagi. Gua aja jago main pukul. Ini juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Aku tampol. Udah capek semua orang itu nih. Bang Bintang naon-naon ayo hitungin berdua satu. Berapa baik abang punya jagoan nih, jagoan ayo bakal ngarepin satu persatu. Pengen lihat. Nih bang. Awas bang. Eh bang, gue bilangin sama lu. Bulan roa jangan hitung-hitung, baca rawinya kudu pelan-pelan. Iya. Ini hari gue malu sama arwah Haji Bang Pitung, anak Betawi nggak bisa ngaji dan main pukulan. Sik. Kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube-nya. Promosi YouTube. Ada YouTube-nya bang. Apa namanya YouTube? Palang pintu gentar. Oke, Tonton ntar aja. gue cocol, gue subscribe. Mana? Udah boleh masuk belum? Belum lah, berantem belum. Oh, berantem dulu. Berantem dulu. Etar berbunyi pelong isi pelor 12 kantong. Iya. Yang gue tembak deket gue potong biar mayat lu nenek-nenek yang gotong. Makanya, ini yang gotong patah tangannya. Bang, jalan-jalan ke Tangerang. Iya. Bukannya itu pantunnya. Bang, ke sawah nyari kutilang. Tapi saya dapetnya belalang. Oh gitu. Anak juragan gua boleh lu bawa pulang, tapi pala juragan mesti hilang. Buset, banget. Gimana Joko bule kalau kagak pala? Eh bang nonton lenong di Sawangan masuk Iya. angin tolong kerokin. Eh lu ngomong jangan sembarangan ntar muka lu gue berakin. Kayak burung. Jawara kayak burung. Bang bisa berarti besar ulun tali, asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua nggak mau ngerti, nggak mau peduli, ini ada sini sebenarnya kudu batal. Buset, galak juga lu. Nih, rasa, mau kemana? Sa, Pelan-pelan aja. Kan satu. Juragan udah megang-megang kantong aja. Habis latihannya tadi mau tempel. Tempelin. Agak kenceng. Oh, pelan. Pelan aja tempelin. Iya. Tuh, denger. Sa, sa, sa. Sa, sa. Emang dia nggak betah orangnya. Ini gampang mulu. Gua dendam sama lu ya. Sa, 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 sa. Lu mau bawa gulung. Jangan lu mau ngomong. Eh, tumpang ngomong-ngomong. Aneh. Lagi dah. Lagi. Iya. Kok napas gua udah macet-macet. Ya. Mana lo? Ayo. Nih, set, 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 set. Juragan kasihan sendiri. Aduh, gua berantem dah. Mau ngaso gua capek. Eh, menyuruh pulang rombongan. Tahu dulu bang, pulang-pulang aja. Eh bang, tungtung alang-alang, rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue buntung kalau gue hilang. Di Bang Rifai harus duduk di pelaminan. Duduk di pelaminan. Iya. Aku juga cabas. Gue duduk di hambal, Ambar gua guru. gue duduk di ubin, Ubin gua bongkar. gue dudukin di genteng. Pasti pengantin panas goblok. Bang, gua cuman anak bareng gue. Matanya sebagai. Lu ngomong jangan ada-ada takut tinggal pakai kotor teh gede. Wow, dong. Nah, ini. Eh bang, we suara tikiber. Muka lu jelek, bibir lu jember. Kencing gua jelek tembok, ditinjau dong kau bang. Lu kencing tembok nol nanti aja pada kondangan bang. Lu kalau lagi gimana kondangan? Bacot lu nih. Cai, cai, nih. Ngomong dong, itu licin. Maju aja. Nih, nih, nih. Yo, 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 yo. Lagi. Hei, cek! Cek, cek, cek! Nih. Nih. Cek, cek, cek! Gua kalah kan gua gak dibayar. Ya udah entar sama gue. Gimana ya, Bang? Udah boleh masuk belum? Enak aja ngelain dulu ngeliat gue. Gua nggak tahu gue di sini. Gua ada tersohor di sini. Oh, emang kalau datang di waktu Johor ambil air wudhu jangan sampai kotor. Di kampung lain lu boleh kesor, di depan gua bakal jontor. Bang, orang yang mau enak rasanya, Ya. jangan lupa sambal terasi. Oh gitu. Maju ungu sampai namanya. Lah dikit patat gua. Oh, jadi bermain di sini pakai nama? Iyalah. Ya lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jerli. Musuh kagak ya, kalau ada mata lagi buat lari. Buset, gua mau lari sih lu. Gimana mau lari banyak ngomongan PA. Gua PA yang ngomongan. Kau jauh orang belum. Sekarang begini aja bang, kasihan pengantin. Dan lama-lama paling enak makan sate. Ya. Izin sama jati. Oh gitu. Lu ngomong gua jangan kate-kate. Takutnya kesana mati. Lari deh. Malah lu hilang deh. Gua pasti nih sama janda sebelah. Waduh. Batu sih jadi orang. Ayo kalah, dia kalah bang. Bang, kalau dari siang jangan nyalain lampu kan udah matahari. Terus bang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lalu sendiri. Kalau dilawan kan. Kalau dia lawan mah malamnya loyo. Oh gitu. Iya. Oh, lu penasaran? Masih. Jalan-jalan ke Bayoran, Ya. jangan lupa. Lu masih penasaran di jalan balik goyang. Nih. Mana ya? Hah? Mana? Ya, bang. Batal ya, ya. Ayo. Oh, gile. Penasaran banget sama dia. Benar. Saran. Lu kuping kanan atau kuping kiri? Ke mana? Berarti gua kuping kiri. Udah, nyerah. Udah lu masuk kan? Jadi gimana udah boleh masuk belum? Aduh, sakit pantat gue. Ini lagi bocah pada ketawa aja lagi. Lu enak ketawa karena gua udah debar debu. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya gua udah tajemin. Gue tahu-tahu di kampung gue jago ngaji lagu sikenya gue pengen dengerin. Oh, jadi lagu sike, Bang. Lagu sike. Gue peketan jadi uli, ulinya kudu tapein. Tahun-tahun jago sing lagu jago lagu sikenya abang dengerin. Kulul kulubi ilal habibi tamilu Kulul kulubi ilal habibi tamilu Wa ma'i bidzalika syahidun Syahidun wa dalilu هذا رسول الله هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا. هذا المصطفى هذا لرب العالمين تسير. Tuh, gimana, Bang? Udah boleh masuk belum? Udah, Bang, masalah silat abang jago, masalah ngaji abang bisa luar biasa. Ayo kami rombongan cuma mau bilang bangga bukan sembarang bangga, bok ini jalan balap. Ayo rombongan bangga bukan tempat-tempat bangga, menantu yang begini ngarep ngarepin. Ahlan wa sahlan. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak orang turun sekoci.